Judges 11. Twambĩĩe Asili 11. Verse 1. Mũsoa wa mbee. Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. His father was Gilead. His mother was a prostitute. Gilead's wife also bore him sons. And when they were grown up, they drove Jephthah away. "You are not going to get any inheritance in our family," they said, "because you are the son of another woman." Verse number 3. So Jephthah fled from his brothers and settled in the land of Tob, where a group of adventurers gathered around him and followed him. Verse number 4. Some time later, when the Ammonites made war on Israel, the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. Verse number 6. "Come," they said, "be our commander, so we can fight the Ammonites." Jephthah said to them, verse 7, "Did you hate me and drive me from my father's house? Why do you come to me now when you are in trouble?" Verse number 8, the elders of Gilead said to him, "Nevertheless, we are turning to you now. Come with us to fight the Ammonites, and you will be our head over all who live in Gilead." Verse 9, Jephthah answered, "Suppose you take me back to fight the Ammonites, and the Lord give them to me, will I really be your head?" Verse 10, the elders of Gilead replied, "The Lord is our witness. We will certainly do as you say." So Jephthah went with the elders of Gilead, and the people made him head and commander over them. And he repeated his words before the Lord in Mizpah. The topic of my message today Ũmũnthĩ mũtwe wa ũtavany'a wakwa is a man with an assignment. Nĩ mũndũ mũnenge wĩa. A man with an assignment. Mũndũ mũnenge wĩa. And I will begin by asking ourselves, Na nĩenda kwambĩĩa na twĩkũlya ĩkũlyo. Then what is an assignment? W'o wĩa ũũ nĩ mwaũ? The students in class, Syana ila syĩ kĩlasinĩ, they usually do work during the lesson. Syamina ũsoma nĩmanengawe wĩa. And after the lesson, the teacher usually says that this is your homework. Na ĩtina wa ũsomethya, mwalimũ nũmeaa, "Ũũ nĩw'o wĩa wa kũkua mũsyĩ. Write down this assignment." Andĩkai wĩa ũũ. And so an assignment could be defined as a homework. Na kwoou wĩa ũũ nĩ ũndũ wanengwa ũkekĩe mũsyĩ. It's a work that you take home to do. Nĩ wĩa wakua ũkekĩe mũsyĩ. That you have been given out Nĩ wĩa ũnengetwe. So that after a period of time, Nĩ kana ĩtina wa ĩvinda ĩna, you bring it back for an assessment. Ũtũnge wĩa ũsu ũke ũmakĩwa. And that you give back the report. Nĩ kana ũtũnge livoti. Our lives are an assignment that God has given us. Mathayũ maitũ nĩ wĩa Ngai ũtũnengete. And God has entrusted in us the gifts and grace to do his ministry. Na Ngai atũnengete inengo na mumo nthĩnĩ witũ nĩ kana tũtethye wĩa wake. Our lives, by all means, are an assignment to God. Mathayũ maitũ nĩ wĩa tũnengetwe nĩ Ngai tũtethye. And so it is important to understand, why am I here at a time like this? Na kwoou nĩ ũndũ wa vata kwĩkũlya na kũelewa yo nĩkĩ nĩĩka ata vaa ĩvindanĩ ta yĩĩ. Why am I leading this team? Nĩkĩ nĩtongoesya kĩkundi kĩĩ? Why am I be assigned this position, this post, this office? Nĩkĩ nĩnenengetwe ovisi ũũ? Nĩkĩ nĩnengetwe wĩa ũũ? If you look at the contemporary world, Wasisya nthĩ ĩla twĩ nayo ũmũnthĩ, the normal places that we work, mawĩanĩ maitũ, we have leaders outside there. Twĩ atongoi meku. And big organizations Na makambuni manene have a way of entrusting the company to an executive. Wĩthĩawa me ũndũ manengae kambuni ĩsu makaandĩkĩa mũndũ amĩũngamĩe. The people, we call them CEOs, chief executive officers. Andũ ala methĩaa nemo anene ma kambuni isu. I work in banking industry. Nĩ nyie nĩthũkũmanaa na vengi. And where I work, we have the MD and also who functions as a CEO. Na kũla nthũkũmaa ve mũndũ ũla ũtũũngamĩe, ũla wĩ ĩũlũ vyũ. His assignment is well defined by the board of administration. Wĩa wake wĩthĩawa anengetwe nĩ andũ ala maũngamĩe vengi ĩsu. His ability to deliver on his mandate Na nĩ kana atethye wĩa wake. as a way of being measured by targets. Athimawa na wĩa ũla tũnaũnengie nũnatethisye. Is given what we call the KPIs. Nũnengawe maũndũ ala waĩlĩte kwĩka vandũ ve ĩvinda ĩna. The key performance indicator. Maũndũ ala makwonany'a kana nũkũthũkũma. These are the tasks and assignments Aa nĩmo mawĩa ala wĩawa eĩtwe tethya tũivika wa keanona. that CEO is told Ũkethĩa mũũngamĩi ũsu eawa atĩĩ, that when it comes to delivery of deposits, kana twavika vandũ va kwonany'a ũndũ ũthũkũmĩte, we would love that you grow the book twĩenda ũseũvye ĩvuku from 2 billion to 5 billion within a specific period of time, 5 years. Wĩthĩe eĩwa vengi ĩno yitũ yaĩlĩte kwĩana kuma mbilioni 2 ikavika mbilioni 5 vandũ ve ĩvinda yĩana ũna. In terms of customer base, twavika vandũ va andũ ala mavingũĩte akaunti na vengi ĩsu, a time of entrance in your office, ayĩwa wĩlika ovisinĩ yu. We have 2 million customers in this organization. Andũ maitũ ala mavingũĩte vengi naitũ nĩ milioni 2. By the time you terminate your contract after 5 years, ĩndĩ contract yaku, wĩa waku yũkothela ĩtina wa myaka 5, we would love that you sign a commitment contract twĩenda wĩkĩe saii vaa that you are going to grow the customer base kana ũitw'ĩka nĩwauma ĩtina wa myaka 5, from 2 million wĩthĩa andũ maitũ meanie kuma milioni 2 to 5 million customers. Mavika milioni 5. Those are KPIs. Ya, isu nĩsyo sya kwonany'a ũthũkũmi. And by the time he terminates his contract or his contract is being reviewed for a renewal, na wĩa wake wavika vandũ yu nĩ kana asiw'e kana nĩwaũtũngĩwa wĩanĩ, he is supposed to deliver on those deliverables. Aĩlĩte kwonany'a kana nĩmwambĩie nĩndethye kĩĩ na nĩndethisye. And he will sit down and do an account, settle an accounts with the board of management. Na ayĩkala nthĩ na atongoi na aimea, ĩĩ, mwambĩie nĩkona na nĩnĩkie. If successful, na kethĩwa nũvĩtie mũtiani, he is promoted ayambatĩw'a na ngoo to become a very senior chief executive. Aitw'ĩka mũndũ mũnenange. If unsuccessful, na ketha ndanavikĩa, if he fails to deliver on his targets, kethĩwa syĩndũ ila waaisyo nĩ kwĩka ndanavikĩa, he is either sacked nũtonya ũvutwa wĩa, or he pleads with management kana akesũvana na andũ asu to give him another chance to try and deliver. Akesũvana namo mamũnenge ĩngĩ ya atate ya kelĩ. Your success is measured by your ability to deliver on your assignment. Kũendeea kwaku nesa kwonekana na kwĩthĩwa ũtonya kwĩanĩsya kĩla wanengiwe wĩke. Because there is a task that God has given you. Nũndũ ve wĩa ũla Ngai ũkũnengete. There is a mission that God has called you into. Ve ũndũ Ngai ũkwĩtĩte ũtethye. And there is an office that God has given you to occupy. Na ve ovisi Ngai ũkũnengete wĩkale. And all these assignments are accompanied by abilities and giftings and graces. Na mawĩa aa onthe mokanasya na mumo na ũtonyi na ũinengwa ũndũ ũtonya kwĩka nĩ kana ũvikĩĩe. I'm reminded Nĩngũlilikana ũndũ. I'm reminded of some men in Africa. Nĩlilikana aũme ana ĩlembetanĩ ya Avilika. The world is full of them. Nthĩ yusĩe aũme mailyĩ ũu. Great leaders and people. Atongoi anene na andũ anene. Who lived at their time to accomplish an assignment. Ala mekalile ĩvindanĩ yoo nĩ kana meanĩsye wĩa mũna. And I am reminded of one of them that we very, very well know, Nelson Mandela of South Africa. Na nĩlilikana ũndũ wa mũtumĩa ũmwe tũmwĩsĩ nesa vyũ weetawa Nelson Mandela. Nelson Mandela was the former and late first president of South Africa. Nelson Mandela nĩwe waĩ mũsumbĩ wa mbee wa nthĩ ya Avilika ya Ĩtheo. I'm interested at the time that he occupied office. Na nĩtata ũsisye ĩvinda yĩla waĩ mũsumbĩ. He was born in 1918. Asyaiwe mwaka wa 1918. And by the time he sat in his office as a president, Na yĩsa ũtw'ĩka nĩwatw'ĩka mũsumbĩ. In 1994, Mwaka wa 1994. At an age of 76 years, Ena myaka 76. He had fought battles with the whites. Nĩwokitĩte makaũ maingĩ ayenda kũvonokya andũ ma Africa ya ĩtheo kuma mĩnyololonĩ ya ũkoloni. He championed an anti-apartheid movement. Atongoesya nĩ kana andũ aiũ maeke ũvũthw'a. And he fought for the freedom of South Africa. Na okitĩa wovosyo wa andũ ma Africa ya ĩtheo. He advocated for peace and social justice. Na okitĩa mũuo na kĩla mũndũ kũnengwa ndaĩa. And singled himself as a man with an assignment in South Africa. Na we ethooa ta mũndũ ũnengetwe wĩa na wĩ na wĩa wa ũtethya nthĩ ya Africa ya ĩtheo. Because of his determination, Na nũndũ wa kwĩyumya kwake, he was captured and jailed for 27 years. Nĩwakwatiwe na ekw'a kolokolonĩ vandũ va myaka 27. But initially, he was sentenced to death, to life imprisonment. Ĩndĩ mbeenĩ oovetwe kyovo kya thayũ wake w'onthe. It were not for the negotiations that were made by F.M. de Klerk. Kethĩwa ti ũndũ wa mũtumĩa weetawa de Klerk. And so his life sentence was revised to 27 years. De Klerk nĩwe waendie esũvana na Nelson Mandela vandũ va kwovwa thayũ, oovwa myaka 27. And suffered in the prisons of an island of brutal Robben. Na athĩnĩa kĩthamanĩ kĩla woovetwe, athĩna mũno. He could not communicate with his families. Ndaneenanasya na andũ make. He was only allowed to write letters and receive letters after 6 months in a year, once in a year. Eetĩkĩlĩtw'e o kũandĩka valũa ĩtina wa myei 6 na kũkwata valũa kuma kwa andũ make ĩtina wa myei 6. And only once a year he would receive visitors from his family. Na no ĩmwe kwa mwaka nĩw'o andũ make mokaa kũmwona vala woovewe. And the visitors would be given only 30 minutes to talk to him. Na kwa mwaka mũima andũ make manengawa ndatĩka 30 kũneena nake. He resolved and made a difference in South Africa. Ĩndĩ kwĩyumya kwake na kwĩtw'ĩĩa kwake kwaete kĩvathũkany'o nthĩ ya Africa ya ĩtheo. When he was released in 1993, Ĩla waumiw'e, walekilw'e kuma kolokolonĩ mwaka wa 93. He campaigned and occupied an office the following year. Ookie na akũna siasa na mwaka ũla waatĩĩe anewa kwĩthwa mũsumbĩ. And reigned in South Africa for only 5 years. Na atongoesya Africa ya ĩtheo vandũ va myaka o 5. After that, he left the office. Ĩtina wa ũu, eany'a ũtongoi. Nelson Mandela is one of the many men in the world. Nelson Mandela nĩ ũmwe katĩ ka aũme ala aingĩ na anene nthĩ yonthe. Who received an award, what we call the Nobel Peace Prize. Ũmwe wanengiwe kĩkombe kĩnenganawe nthĩ yonthe kĩtawa kya Nobel. He only lived to see the freedom of the people of South Africa. We kĩla wendaa nĩ kwona andũ ma Africa ya ĩtheo me na ũthasyo. And when he witnessed that freedom, Na yĩla woonie andũ make makwata ũthasyo, 5 years were enough for him. Myaka 5 yaĩ mĩanu kwake. He peacefully exited office. Kwa mũuo atia kĩvĩla. And left it to others to continue. Na atiĩa angĩ matwaĩĩsye. I have no time to mention about Professor Wangari Maathai the late. Ndi na ĩvinda ya kũneena ũndũ wa Wangari Maathai ũla watũtiie witũ wa kuma vaa Kenya. But we have so many biblical examples of people who had God's assignment in their times. Lakini twĩ na ngelekany'o mbingĩ mũno sya Mbivilia ila syanengetwe wĩa nĩ Ngai ĩvindanĩ yoo. Gideon in the book of Judges chapter 6. Asili kĩlungu kya 6 twĩthĩa mũtumĩa wetawa Gideon. The angel of the Lord comes to him and tells him, Mũlaĩka wa Ngai eũka na akamwĩa, "The Lord is with you, you mighty warrior." Mwĩai e naku we mũndũ mũnene wa kaũ. And the Lord himself comes to him. Nake Mwĩai ayũka ĩngĩ kwake. And he confirms those one that tells him, "Go in the strength you have and save Israel out of the Midianites." Na ayĩĩkĩĩthya ndeto isu na aimwĩa, "Enda na ũtonyi ũla wĩ naw'o, ũkatangĩĩe syana sya Isilaeli kuma andũnĩ ma Mitiani. And God goes ahead and confirms to him by saying, "I am now sending you." Na Ngai amũĩkĩĩthya nesa na kũmwĩa, "Nyie yu nĩngũũtũma." But even with all this support, Ĩndĩ o na support aũngamĩtw'e nake kĩthemba kyu. And the assurance that God is giving him, Na vamwe na ũĩkĩĩthyo ũla ũnengetwe nĩ Ngai. He is casting aspersion and casting excuses and asking, Ayũkĩla na ayĩkũlya makũlyo na aikũlya atĩĩ, "How can I save Israel?" Yo nyie ndonya ũtangĩĩa Isilaeli ata? Because my clan is the weakest in Manasseh. Nũndũ mbaĩ yakwa, nyũmba ya nau, nĩyo ya nthĩ vyũ kwa nyũmba ya Manase. Actually, in my family, I'm the least. Kwanza kwitũ kwa nyũmba ya nau, ninyie wa nthĩ vyũ. Jeremiah is another one. Ũla ũngĩ nĩ Yelemia. God is calling Jeremiah. Ngai emwĩta Yelemia. Chapter 1, verse 5. Yelemia kĩlungu kya mbee mũsoa wa 5. And it tells him, "Before I formed you in your womb, in the womb, I knew you." Na akamwĩa, "Ndanakũmba ĩvunĩ ya inyia-aku nĩnakwĩsĩ." Before you were born, O na ũte mũsyae. I set you apart. Nĩnaũvathie. I appointed you Nĩnaũnyuvie. to be a prophet to nations. Nĩ kana ũkethĩwa wĩ mwathani kwa i nthĩ. But look at how Jeremiah is responding to that appeal. Lakini kwasisya ũndũ Yelemia ũnĩũsũngĩa. He says, "I don't know how to speak." Easya, "Nyie ndyĩsĩ ũneena. I am only a child." Nyie kwanza nĩ o kana. In the Christian world today, Nthĩ ya Ũklĩsto ũmũnthĩ, we find all sorts of excuses not to obeying God's voice. Nĩtũkwataa excuses syonthe nĩ kana tũikew'e wasya wa Ngai. And Christians are some of the people that are very skilled at the art of making excuses. Na Aklĩsto nĩmo amwe aseo mũno vyũ kwa kũmantha nzĩa sya kũkĩĩa wĩa ũla manengetwe. We often say, Nĩtwaasya atĩĩ, "It's the preacher's job to do it. Ũsu nĩ wĩa wa mũtavany'a. It is not my area of gifting." Vau tivo nĩnengelwe kĩnengo. Have already served. Nyie nĩnthũkũmĩte. Let someone else do it this time. Eka mũndũ ũngĩ atethye wĩa ũsu laondi ũũ. Why me at this time? Nĩkĩ nyie ĩvindanĩ yĩĩ? I'm too busy. Nĩ mũkwatanu kwanza mũno. I'm too tired. Nĩ mũnou. I'm too young for this responsibility. Na nĩ wesanga, ndina vinya, nditonya wĩa ũyũ. In the time of giving, Ĩvinda ya kumya. I have no money. Nyie ndina mbesa. I don't have a job. Kwanza ndi wĩanĩ. When it comes to missions, I don't have a car to go to missions. Na twavika ũtavany'anĩ, ndina ngalĩ ndonya ũthi ũtavany'anĩ nayo. I can only wait until a car is availed to me and get down. Ũndũ ũla ndonya kwĩka no kweteela ngesa ũkwata ngalĩ nĩ kana tũkathi. And at this particular time, Na yu ĩndĩ ĩvindanĩ yĩĩ, when men were making excuses of the assignments of God, ĩvinda ĩla andũ mekũnengane itumi nĩ kana maikatethye wĩa wa Ngai, and the people living their own lives as usual, na andũ mayendeea na kwĩkala mathayũ moo ta kawaida. I'm talking about the Israelites. Nĩneene ũndũ wa syana sya Isilaeli. There comes a man called Jephthah. Vayumĩla mũndũũme weetawa Yevutha. And Jephthah comes in the picture. Na Yevutha ayumĩla ovisanĩ. When Israel had forgotten the acts of God, Ĩvinda ĩla Isilaeli moolĩtwe nĩ meko ma Ngai. They forgot that God gave him a birth. Makolwa kana Ngai nĩwamanengete wĩa. Is God who established them as a nation. Nĩ Ngai we ũla wamaũngamĩtye ta nthĩ. He comes at a time when Israel had lost sight of their unique identity. Yevutha aumĩlile ĩvinda yĩla syana sya Isilaeli syoolĩtwe mo nĩmo aaũ. As God's people. Ta andũ ma Ngai. The people that God had said to them. Andũ ala Ngai wasĩtye atĩĩ. In the book of 1 Peter chapter number 2. Ĩvukunĩ ya Vetelo wa mbee kĩlungu kya 2. Verse 19. Mũsoa wa 19. That you are a chosen generation. Kana inyw'ĩ mwĩ mbaĩ nyuve. A royal priesthood. Mbaĩ ya kĩũthembi. A holy nation. Mbaĩ ntheu. A people that belong to God. Andũ ma Ngai. And they had attached themselves to the morals of the Canaanites. Na nĩmekwatanĩtye na mĩtuo na mĩkalĩle ya andũ ma Kanaanĩ. And started worshiping other gods. Na makambĩĩa kũthaitha ngai ingĩ. And started to align with the religious practices of the foreign nations. Na makambĩĩa kwĩka meko ma kũthaitha ngai sya mũvw'anano. And because of this, Na nũndũ wa ũu, God surrendered them to the beatings of their enemies. Ngai amanengane ũkũnonĩ wa nthũ syoo. And they were beaten thoroughly. Na makũnwa nesa. And they were subdued as a nation. Na matheew'a ta andũ. The Ammonites were used as a tool of punishment to the children of Israel. Amomi matũmĩiwe ta mũio wa kũkũna syana sya Isilaeli. Until at such a time Kũvikĩa ĩvinda yavika. When they raised a cry before God Yĩla mookĩlilye wasya woo ũkayo mbee wa Ngai. And repented their sins Na maumbũla naĩ syoo. And sought deliverance Na mamantha ũtangĩĩo. And committed to turn their ways from evil. Na menengane kũalyũla nzĩa syoo kuma ũthũkunĩ. And gave God a platform for him to be the true God. Na manenge Ngai mwanya wa kwĩthĩwa e Ngai woo. Then at that particular time, Na yu ĩndĩ ĩvindanĩ yĩu, the elders began to ask a question. Atumĩa mambĩĩa kũkũlya makũlyo. If you look at the last verse in the chapter 10, before coming to 11, Wasisya mũsoa wa mũminũkĩlyo kĩlungu kya 10. The elders and the leaders are asking a question. Atumĩa na atongoi nĩmeũkũlya ĩkũlyo. And they are asking any person, anybody in the congregation. Na mekũlya o mũndũ, o kĩla mũndũ yũmbanonĩ. And committing and saying, Makũlya atĩĩ, whoever will launch the attack against Ammonites, Nũũ mũndũ ũla wĩambĩlĩĩlya kũkita na ana ma Amimoni? Will be the head of all those Gilead. Akeethĩwa e mũtongoi wa onthe ala matwĩe Ngileati. They make a commitment and a vow Metw'ĩĩa to surrender sheep and commander. Metw'ĩĩa na meeyĩava kana makanengane ũtongoi. And immediately God draws them to somebody called Jephthah. Na o vau kwa vau Ngai amatongoesya, amatwaĩa mũtumĩa weetawa Jevutha. Allow us to look at some of the qualities that made Jephthah a man with an assignment. Kwa ekai tũsisye twonei, yo nĩ kyaũ kĩla kyatumiwe Yevutha ethĩwa e mũndũ wĩ na wĩa? His assignment was very clear. Wĩa wake wĩ vo nĩtũwene nesa. Only to restore order of worship Kũtũngĩĩa ũthaithi ũla waĩle. To the only true God, Yahweh of Israel. Ũthaithi kwa Ngai ũla wa w'o, Yahweh, Ngai wa Isilaeli. And to bring a turnaround to the children of Israel, to their God, who is their father. Na kũtumwa syana sya Isilaeli ithiũũka na kwelekelya ũthyũ woo Ngai. By fighting the Ammonites. Kwa nzĩa ya kũkita Amamoni. One of them is Na kĩndũ kĩmwe kya Jevutha nĩ atĩ, the characteristics of Jephthah, kĩndũ kĩmwe kya Jevutha nĩ atĩ, which are very common to us, na aa nĩ maũndũ twĩ namo ithyĩ, and sometimes we use them to give excuses of not doing our assignment. Na mavinda maingĩ nĩmo tũtũmĩaa kũnengane itumi sya kũlea kũtethya wĩa. Jephthah was a mighty warrior. Yevutha aĩ mũndũ mũnene wa kaũ. Verse number 1. Mũsoa wa mbee. The Bible begins by saying Biblia yasya na kwasya atĩ, that Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. Na ĩndĩ Yevitha Mũngileati aĩ ngũmbaũ nene. Remember, he's being described as a mighty warrior. Lilikana kana eone ewetwa ta ngũmbaũ. There is nowhere on record Vaingwa vandũ vaandĩke that Jephthah had fought a battle before this time. Mbee wa vaa tũũsoma, vai vandũ vaandĩke kana Yevutha aĩ aaũkita kaũ. So the battles are not the ones who qualify to become a warrior. Kwoou, kaĩ ma kaũ kũkita timo matumaw'a mũndũ atw'ĩka, timo meũtumwa Yevutha atw'ĩka ngũmbaũ. The warrior was already within Jephthah. Ũkũmbaũ wa Yevutha waĩ nthĩnĩ wake. He was already a Gileadite. Aĩ Mũgileati. He was a mighty man of valor. Aĩ mũndũ mũnene wa kaũ. Before you are given that responsibility, Ũtanesa ũnewa wĩa ũsu. It is not about what people saw. Ti ũndũ andũ manaonie kyaũ. It is not about the qualification and experience. Ti andũ mathima meona kĩ. It is about reservoir, the residue, the potential that God has deposited in your life. Ĩndĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩla kĩtina, kĩndũ kĩla Ngai wĩkĩĩte nthĩnĩ waku. So God doesn't see you as a loser but a warrior. Ngai ndaũsisya ndeũkwona we ta wĩ mũndũ wa kwasya kaũ ĩndĩ wĩ ngũmbaũ. When God is pointing at you and say you are a mighty man of war, Na Ngai aũsisya akakwĩta we wĩ mũndũ mũnene wa kaũ. The best you can do for yourself is to admit and say, "Yes, Lord." Na kĩla kĩseo ũtonya kwĩyĩka nĩ kũkĩlya moko na kwasya, "Ĩĩ, Mwĩai." Mwĩai wĩenda nĩke ata? You don't need to look at yourself and make assessment of yourself. Ndwaĩlĩte kwĩsisya na ũkethimany'a. He sees a warrior in you before anyone sees anything in you. Asisya eona ngũmbaũ nthĩnĩ waku mbee wa mũndũ yeyote kwona kĩndũ nthĩnĩ yaku. You don't need to hear a word of confirmation from men. Ti lasima ũkew'a mũndũ ayenda ayĩkĩĩthya ndeto ĩsu. Of what you are already. Ya kĩla we ũĩ. You actually need to believe what God. Wĩenda kũĩkĩĩa kĩla Ngai ũkwasya. If God says that you are a mighty man of war, Na Ngai amina kwasya kana we wĩ mũndũ mũnene wa kaũ. And you have no record of experience of battling in war, Na ũw'o nĩ kana vaingwa vandũ ona vamwe waathi kaũnĩ. You had better agree with the words of God. Nĩ kavaa ĩndĩ ũkokĩlya moko na ũketĩkĩlana na ndeto ya Ngai. May somebody say amen. Ve mũndũ ũtonya kwasya amen. You had better agree with the voice of God. Nĩ kavaa ũketĩkĩlana na wasya wa Ngai. And say, "Yes, I can do all things Na ũyasya, "Ĩĩ, nĩndonya maũndũ onthe through him who strengthens me." nthĩnĩ wake ũla ũmbĩkĩaa vinya, ũla ũndonyethasya." People have a way of seeing what they want to see. Andũ me nzĩa ya kwona kĩla mekwenda kwona. They don't bother what you are, but they bother with what they can see. Maikũlanasya na we wĩ kyaũ, ĩndĩ makũlanasya na kĩla mene. Because they walk by sight, not by faith. Nũndũ makinyaa na kwona, mayendaa kwa mũĩkĩĩo. And that company, we need to dissociate ourselves from it. Na andũ ma ũko ũsu twaĩlĩte ũtaanĩsya namo. You don't become a warrior by fighting. Ndũtw'ĩkaa ngũmbaũ kwa kũkita. And so let nobody judge you harshly. Na kwoou ndũkese ũsilĩlwa ĩ mũndũ. That you are only a child, you cannot become a prophet. Akwĩe aĩ we wĩ o kana ndũtw'ĩka mwathani. Like Jeremiah. Ta Yelemia. That you are only the least in your family. Kana nowe mũnini vyũ nyũmbanĩ yenyu. You are only young. We wĩ wasanga. And so you cannot match up the standards. Na kwoou ndwamba ũvikĩa. Number two. Ũndũ wa kelĩ. Jephthah Yevutha associated himself with the right people. Eekwatanisye na andũ ala maaĩle. And so, for you to be a mighty man with an assignment, Na kwoou nĩ kana wĩthwe wĩ mũndũ mũnene wĩ na wĩa wa ũtethya, associate yourself with the right people. Ĩkwatany'e na andũ ala maaĩle. The right association. Andũ ala maaĩle ĩkwatany'e namo. Verse number 3. Mũsoa wa katatũ. So Jephthah fled from his brothers. Mbivilia yasya atĩĩ, mũsoa wa katatũ, nĩvo ĩndĩ Yevitha wamakĩĩie ana-a-ĩthe. And settled in the land of Tob. Na atũa nthĩ ya Tobu. Where a group of adventurers Na andũ matekĩĩ gathered around him malũmany'a nake. And followed him. Na mangangaa vamwe nake. You need to get the right people around you. Wĩenda kũmantha andũ ala nemo maĩle maũthyũlũlũke. And that means you need to be careful of the company that you keep. Na kũ nĩ kũkwĩa atĩĩ, ĩkũlya yo we wĩkalaa nao. If at all you are going to execute the assignment of God. Etha nũthi ũtethya wĩa wa Ngai. Jephthah is flee from his brothers. Yevitha akĩĩte ana-a-ĩthe. But look at the men who are following him. Ĩndĩ kwaisya aũme ala mamũatĩĩe. And who are supporting the vision that he has. Na ala maũngye nake na woni ũla wĩ naw'o. I'm amazed. Nĩw'a nĩ mũsaanĩsye. I'm amazed by this. Kĩĩ nĩ kĩũsengy'a. A group of adventurous men. Mbivilia yĩmeta andũ ma kwenda kũmanya kĩla kĩndũ. People who are just curious. Andũ o menda ũmanya. What is this movement going to bring? about in these days? Yo kĩĩ kĩete kyaũ matukũ aa? These are the mafans. Ana ala metawa mafans. Not very careful of what the assignment is. O andũ makwatĩĩe matenda ũmanya yo nĩ kyaũ. Are just out to be curious. Na meova nĩ kana menda ũmanya. Sometimes they are called onlookers. Mavinda angĩ nĩ andũ ma kũsyaĩĩsya. They are the guys who assemble aside on the roads during the rally, Safari Rallies. Na ala andũ maendaa Naivasha ĩvinda ya Safari Rally. And they make a lot of noise about how they are driving. Na maikathĩĩa mũno ũndũ ngalĩ isu isembete. And when it comes to football, they are very good at criticizing how you missed that ball. Na twavika ketha nĩ mũvĩla ũkũnwa, ndwĩthĩa andũ asu imo meũweta nesa ũndũ wĩaĩle ũkũna mũvĩla ũsu. These are worthless men. Ana andũ mate kĩĩ, andũ mate vaita. They are the men who sympathized with Jephthah. Andũ moka ũsu nĩmo mew'ĩie Yevitha tei. Remember, Jephthah is a warrior. Na nĩenda ũmanya kana Yevitha e ngũmbaũ. But now he's associated with men without kĩĩ. Ĩndĩ akwatanw'a na aũme mate kĩĩ. They have no strategy. Andũ mate na formula. They don't know the assignment. O na mayĩsĩ ũwĩa. They don't know the head nor the beginning. Na mayĩsĩ mwambĩlĩlyo kana mũminũkĩlyo. They are just out following. No aũme me o vau ĩndĩ o maatĩĩe. And they are passing time. Na maendee na ũvĩtũkĩthyo ĩvinda. But I love how God orchestrated scene. Ĩndĩ nĩnĩw'a ndyendeew'a nũndũ Ngai woombaũmbanganisye kaũndũ kaa. Immediately after they followed him, ĩtina wa mamũatĩĩa, these are men. Aa nĩ aũme. In verse number 32, mũsoa wa 32, with Jephthah, aũme ala me na Yevitha, he devastated 20 towns from Aroer. Na ĩndĩ Yevitha ainga kwa ana ma Aminoni akokita namo, na Yeova amanengane kw'oko. Nĩmo watũmĩie akũna Amimoni. And he devastated, he captured 20 towns. Na akwata ndũa 20. He subdued Ammonites. Na amatheesya akũna Amoni. And handed over victory to Gileadites. Na anenga ũkĩlyo kwa andũ ma Ngileati. Look at chapter 12, verse 2. Kwasisya kĩlungu kya 12 mũsoa wa 2. He's making a confession and confirming the victory of God. Ve kĩndũ Yevitha nĩ kwasya, enda kũĩkĩĩthya kana ũkĩlyo ũũ nĩ wa Ngai. And he says, na ayasya atĩĩ, I and my people. Nyie na andũ makwa. Do you know whose people and what type of people? Mo andũ aa ũkũmeta make nĩ meva? Do you know the my people? Yo nĩwĩsĩ andũ makwa naaũ? Are you there? Yo wĩ vau we? Who are these people? Mo andũ aa ũkũmeta andũ makwa naaũ? He said, I and my people Easya nyie na andũ makwa. were engaged in great struggle with Ammonites. Biblia yasya ũũ, nyie na andũ makwa twaĩ na ĩteta ĩnene na ana ma Amimoni. And we captured the 20 towns. Na twakwata kuma mokonĩ moo ndũa 20. And subdued the Ammonites before us. Na twatiũkya twakũna Amoni. These are people who are worthless before they went on a training. Aa nĩ andũ mataĩ na kĩĩ, matanakĩĩa Tovu vamwe na Yevitha. Jephthah, by associating with them, Yevitha kwondũ wa kwĩkwatany'a namo. Before the eyes of people were worthless and evangelist. Mbee wa andũ, andũ aa wekwatanisye namo maĩ andũ mate kĩĩ. But wait until they associated with the right man of God with an assignment. Ĩndĩ kweteela nginya andũ aa mate kĩĩ ĩla mekwatanisye na mũndũ ũla waĩle. They went through an impartation. Maendie mavika vandũ meekĩwa kĩndũ nthĩnĩ woo. And trained in battle. Na matw'ĩka anene kwa kaũ. Until they became great men of war. Na mavundĩw'a ũndũ wa kaũ mesotw'ĩka ngũmbaũ nene sya kaũ. Who were able to fight battles. Ala maĩ matonya kũkita. And capture cities. Na makakwata ndũa. Subdue the fierce fury of the enemies. Na makatiũkya nthũ. Hallelujah. Amen. You need to get the right people around you. Wĩenda andũ ala maĩlĩte maũthyũlũlũke. The people God gives you in life might seem worthless and jokers. Andũ ala Ngai waũnenga thayũnĩ matonya kwoneka ta andũ mate na matatethya na andũ metha ĩthei. But in the hands of a man with God's assignment, ĩndĩ me kw'okonĩ kwa mũndũ wĩ na wĩa wa Ngai, they will turn honed to become mighty men of war. Andũ asu makaalyũka na kũtw'ĩka andũ anene ma kaũ. Do not underestimate Ndũkaamavũthye. what they can do with you. Ndũkaavũthye ũndũ ũla andũ asu matonya kwĩka wĩ namo. You need those people that you are leading. Wĩa nũkwenda andũ asu ũtongoesye. You need those people that God brings around you. Andũ asu Ngai ũetae makaũthyũlũlũka nũmenda. At the opportune time, Na ĩvindanĩ yĩla yaĩle, you see the great devastation that they are going to bring to the camps of the enemy. Ũkoona ũkũno mũnene ũla makaete ndũanĩ sya nthũ syaku. In that team that you are leading, Timũnĩ ũsu ũtongoesye, you just need to lead as a warrior. Wĩenda ũtongosya ta wĩ ngũmbaũ. And regardless of the qualities they possess currently, Na ĩyĩũkũlany'a mailyĩ ata oyu, they will turn out to become great men in your hands. Andũ asu makaumĩla na kũtw'ĩka andũ anene kw'okonĩ kwaku. And you will deliver on God's assignment. Na andũ ala matonya kũtethya wĩa ũla Ngai ũmanengete. Those worthless men belong to a great man of war, Jesus Christ. Andũ asu mate kĩĩ nĩ ma mũndũ mũnene wa kaũ wĩtawa Yesũ Klĩsto. Who is mighty in battle. Ũla ne mũnene kaũnĩ. And there is a song they sing and our praise and worship sings. Na ve wathi mainaa na wina wa praise and worship. It's a great man of war, Kana we nĩ mũndũ mũnene wa kaũ. mighty in battle. Nĩ mũnene kaũnĩ. A man with God's assignment is not described by the number of battles. Mũndũ wĩna wĩa wa Ngai asiw'a ndonekaa na okitĩte makaũ meana. Look at David. Kwasisya Ndaviti. In the book of 1 Samuel, Samueli wa mbee. chapter 22, verse 1 and 2. Kĩlungu kya 22, mũsoa wa mbee na wa kelĩ. Look at the men who comes around him also. Kwasisya andũ ala mathyũlũlũkaa Samueli. The Bible says, Biblia yasya atĩĩ, David left Gath and escaped to the cave of Adullam. Na Ndaviti atia Ngathi na asemba akĩĩa ngunganĩ ya Adulamu. When his brothers and his father's household heard about it, Ĩtina wa ana-a-inyia kwĩw'a ngewa ĩsu, they went down to him there. Nĩmookĩlile na matheea maenda vo. Verse number 2. Mũsoa wa kelĩ. All those, look at the qualities of men who went down to the cave of Adullam to support David as a man of war. Twĩ ĩvukunĩ ya Samueli wa mbee kĩlungu kya 22, kwasisya wone nĩ aaũ ala maatĩĩie Ndaviti vaya ngunganĩ. All those who were in distress. Na yu kwasisya wone, na kĩla ũmwe ũla waĩ thĩnanĩ. Or in debt. Na kĩla ũmwe ũla waĩ na thiĩ. Or discontented. Na kĩla ũmwe ũla waĩ na ũngoonĩ. Gathered around him. Moombanĩa vala ũĩ. And he became their leader. Nake atw'ĩka kavuteni woo. About 400 men were with him. Na vamwe nake vaĩ andũ ta 400. 400 men who were disqualified before the eyes of men. Andũ 400 mataĩ matalĩka mbee wa andũ. These were people who were oppressed and distressed. Aa maĩ andũ maĩ avinyĩĩe. These were men who had no substance. They were in debts. Andũ aa maĩ na thiĩ makĩĩte makoani. They are actually flee from their debtors. Makĩĩte makoani make kũandũa. These were men who were discontented with their situation, with their lives. Aa nĩ andũ maĩ na ũngoonĩ mesiasya makemena. They were looking for revenge. Masiasya tũtonya kwĩyĩĩvanĩsya ata. They could not deliver on an assignment. Mayaĩ ũndũ maĩ meko nomwe. But in the hands of David, Ĩndĩ ĩla malikile kw'okonĩ kwa Ndaviti, these were men who conquered cities. Aa nĩ andũ makwatie ndũa. In the city of Keilah, Wasisya ndũa ya Keila, they captured the cities, maendie makwata i ndũa, subdued those tribes, na matheesya andũ asu mamakũna, and delivered victory to the children of Israel. Na manengane ũkĩlyo syananĩ sya Isilaeli. These were people who supported the mission of David to become a king. Aa maĩ andũ maũngamie na Ndaviti nĩ kana atw'ĩke mũsumbĩ. As an iron sharpens an iron, O tondũ kĩaa kĩnoaa kĩaa, so one man sharpens the countenance of another. Ũu now'o mũndũ ũtheasya ũthyũ wa ũla ũngĩ. That is the power of association. Ũpau, ũu nĩw'o wĩany'a vinya mũndũ ũla ũkwĩkwatany'a nake. The other quality of Jephthah, Ũndũ ũla ũngĩ wa Jevitha wa katatũ, he overcame negative criticism. Nĩwakĩlilye vinya kĩvũthya. na nzeko. Kĩvũthw'a, kũvũthw'a na nzeko. Na ngatho. Na ngatho. Negative criticism. Kĩvũthya, nzeko na ngatho. How did he overcome? Yo aikĩlilye vinya ata? Verse number 1. Mũsoa wa mbee. Look at part B. Kwasisya mũsoa wa mbee. His mother was a prostitute. Inyake aĩ ĩlwaya. That means he was a social outcast. Kũ nĩ kwasya kana ndeetĩkĩlĩkaa katĩkatĩ wa andũ. And being born by a prostitute Na kwĩthwa ũsyaĩtwe nĩ ĩlwaya was actually an omen. Kũkũ nĩ ta kĩumo. Was actually a reason for you to be alienated from the society. Kyu nĩ kĩtumi kya kũtumwa wĩkw'a nza kuma andũnĩ. That means his social orientation was wrong according to the standards of people. Kũ nĩ kwasya kana kĩũngamo kyake katĩkatĩ wa andũ kĩyaĩ kĩtĩkĩlĩka. He was born, the way he was born was not socially acceptable. Ũndũ ũla wasyaĩtwe ndweetĩkĩlĩkaa mbee wa andũ, katĩkatĩ wa andũ. And the same Jephthah had all good reasons to give excuses like the Christians of today. Na Yevitha ũsu aĩ na kĩtumi, kwanza aĩ na itumi nzeo vyũ sya ũlea ũtethyo wĩa. He would have asked himself and said, Aĩle ethĩwa aneenie na akasya atĩĩ, "What will my people say? Mo andũ makwa makasya ata? I'm a man, I'm a son of a prostitute. Nyie nĩ mwana wa ĩlwaya. I'm actually a son of another woman." Nyie kwanza nzyaĩtwe nĩ mũndũ mũka. Yes. Look at what they say to him when you are driving him away. Kwasisya ũndũ mamwĩie yĩla mamũlũngasya. They say to him, Mamwĩie atĩĩ, "You are a son of another woman." We wĩ mwana wa kĩveti kĩngĩ. Verse number 2. Mũsoa wa kelĩ. And so Na kwoou he suffered rejection alewa. By him be chased from the family. Aleilwe na kũlũngw'a kuma mũsyĩnĩ. The same verse 2 says, Mũsoa wa kelĩ wĩasya atĩĩ, they also denied him his birthright. Nĩmamũvatie ũtiĩwa. And they said, Na masya atĩĩ, "We are not going to get, you are not going to get any inheritance in our family." Ndwĩ kĩndũ wĩkwata vaa kwitũ. Why? Nĩkĩ? Because you are a son of another woman. Nũndũ wĩ mwana wa kĩveti kĩngĩ. He was wrongly born. We kũsyawa asyaĩkĩte naĩ. The way he was brought up in this world O ũndũ waetiwe kũũ ĩũlũ wa nthĩ was not right. Aetiwe makosa. And that is what some of us are going through. Na kyu nĩkyo amwe maitũ mesĩlĩte. That people are marking you as unacceptable. Kana andũ meũsisya makasya kana we ndwĩtĩkĩlĩka. You are wrongly placed in the society. Vaa we ndwĩ wa kwĩkwatw'a. You are a son, you are a child of a single parent. We wĩ mwana wa mũndũ mũka. You are actually born out of wedlock. Wasyaiwe we ndwĩ ĩthe. And those statements have a way of subduing your esteem. Na ndeto isu syĩ nzĩa ya ũkũvinyĩĩa. You suffer from personality issues. We mwene nĩwĩleete. And whenever you look at yourself when an assignment is thrown to you, Na we yĩla weesisya, yĩla wanengwa wĩa, your past comes before you. Ĩoo yaku nĩyo yambaa ũkambeta. And Satan begins to remind you Na ũyambĩĩa kũlilikana. Of your incapabilities, Ũyambĩĩa kũlilikanw'a ũndũ ũtatonya maũndũ. Of how your past is, Ũyambĩĩa kũlilikanw'a ũndũ ĩoo yaku of how your family is, Ũyambĩĩa kũlilikanw'a ũndũ mũsyĩ waku ũilyĩ. And how you are incorrect in this ministry. Na ũyambĩĩa kũlilikanw'a ũndũ we ũtaĩle. But Jephthah rose above that. Ĩndĩ Yevitha ookĩla ĩũlũ wa kĩu. And he said, "I'm a man of war. Na ookĩla asya, "Nyie nĩ mũndũ wa kaũ." I know the potential God has put in me. Nĩnĩsĩ kĩla Ngai wĩkĩĩte nthĩnĩ yakwa. I will not accept this." Ndyĩtĩkĩla kĩĩ. And today I know there's somebody who is saying, Na ũmũnthĩ nĩnĩsĩ ve mũndũ ũkwasya atĩĩ, "Today I refuse Ũmũnthĩ nĩnalea. My life to be dictated by the past that I lived." Nĩnaleana na thayũ wakwa kũtw'ĩĩwa ũndũ ngwĩkala nũndũ wa ĩoo yakwa. Because your past has a way of speaking. Nũndũ ĩoo yaku yĩ nzĩa ya ũneena. And do you know why it is called past? Na nĩwĩsĩ yĩtawa ĩoo nĩkĩ? Because it has already passed. Nũndũ nĩyavĩtie. It is a past because it past. Nĩ ĩoo nũndũ nĩ ĩvĩtu. It is not current. Ti oyu. It is not there. Ti kĩivo. It is not here. Ti oyu. It is gone. Nĩ kĩvĩtu. That is why it is a past. Na nĩkyo kĩtumi kĩtawa ĩyo. And why admit the voice of the enemy? Na nĩkĩ wĩtĩkĩlane na wasya wa mũmaitha? Why admit that I'm wrongly placed in the society? Nĩkĩ wĩtĩkĩlane na mũmaitha kana wĩliĩte vala vataĩle? When God has said, "I'm a man of war." Ethĩwa Ngai nũkwĩtĩte ngũmbaũ. What else do you need to wait? Wĩenda ũndũ ũngĩ mwaũ? What sign do you see? Wĩenda wonany'o ũilyĩ ata? What other gift do you need to endure? Wĩenda we, wĩenda kĩnengo kĩngĩ kyaũ? Hallelujah. Amen. Are we together? Yo twĩ vamwe? Can somebody say amen? No wasya amen. Can somebody say amen? Asya amen. Hallelujah. Amen. How you came to this world Ũndũ wookie ĩũlũ wa nthĩ. is a non-issue Ĩsu ti kĩndũ kya ũtindĩa ũkũlany'a. compared to how you exit this world. Ĩyũmbany'e yo ũkauma nthĩ ĩno ata? How you came to this world. Ũndũ wookie. How you were born. Ũndũ wasyaiwe. The people who received you at birth. Andũ ala makwĩsĩkisye. The mother who bore you. Mũndũ ũla waũsyaie. Even the father that you don't know. O na ĩthe ũla ũtesĩ. That is a non-issue when it comes to an Kyukyu ti kĩndũ kya kwĩsilya twavika wĩanĩ ũla wanengiwe. Your assignment is greater than the method that was used to bring you here. Wĩa ũla ũnengetwe nĩ mũnene kũte nzĩa ĩla yatũmĩkie we ũsyawe. Ecclesiastes 7:8. Mũtavany'a, kĩlungu kya 7, mũsoa wa 8. The end of a matter is better than the beginning. Mũminũkĩlyo wa ũndũ wĩ kavaa mũno kũte mwambĩlĩĩlyo. Job 8:7. Yovu, kĩlungu kya 8, mũsoa wa 7. Though your beginning was small, O na kau mwambĩlĩĩlyo waku waĩ mũnini. Yet, Ĩndĩ. Hallelujah, yet negates Ĩndĩ. the statement above. Ndeto ĩsu ya ĩndĩ yanangaa. It actually overturns the statement. Kyalyũlaa kĩla kĩĩ kĩnawetwa mbee. Though your beginning was small, brother. O na kau wambĩlĩlyo waku waĩ mũnini, mwana-a-asa. Though our beginning was small in a very small church. O na kau wambĩlĩlyo witũ waĩ mũnini kanisani kanini. But look at what God is doing in these days. Ĩndĩ kwasisya wone ũndũ Ngai wĩkĩte matukũ aa. Who thought that such a church could be standing in Kangundo? Ũla weesĩ kana kanisa ta ũyũ no ũũngame Kangundo nũũ? In the year 1994. Mwakanĩ wa 94. In the year 1970s. Myakanĩ ya 70. But ĩndĩ nĩthĩaa vaa. Because there are people who took an assignment. Nũndũ ve andũ moosie wĩa. And brought it to pass. Na mawete kuma wĩanĩsya. And today some of us enjoy the labor of their hands. Na ũmũnthĩ amwe maitũ twĩtanĩa wĩa woo. But we still have an assignment in our days. Ĩndĩ twĩ o na wĩa wa mĩthenya yitũ. To complete it. Nĩ kana tũminũkĩlye. I'm coming to finish. Nũkĩte ũmina. He understood his worth. Yevutha, ũndũ wa kana, nĩwaeleiwe thooa wake. Understand your net worth. Yo kwayĩelewe we thooa waku nĩ mwaũ. Hallelujah. Amen. Let us look at verse number 4. Mũsoa wa kana. The Bible says, Mbivilia yasya atĩĩ, sometime later, na kweethĩwa ĩvinda yathela. You know, there is a later that comes. Nĩwĩsĩ ĩtina wa ĩvinda ve yĩngĩ yũkaa. It is like saying it came to pass. Nĩ tondũ mũna kwasya kana ne ĩvinda yavika. Sometime later, na ĩvinda yathela, there is a time that people will remember the person they chased. Ve ĩvinda ĩvikaa andũ makalilikana. There is a time that God has appointed. Ve ĩvinda Ngai wũiĩte. That in their ignorance, kana ĩndĩ kũlea kũmanyanĩ kwoo, that in kana ĩndĩ kũlwanĩ kwoo. You know, already mind they have erased you in their history. We nĩwĩsĩ kana akilinĩ syoo nĩmaũvutie ndũtũaa kw'o. The world has a way of erasing you from its history. Ĩ nthĩ yĩ nzĩa ya ũkũvuta ũkethĩa ndĩkwĩsĩ kana nũtũaa. And when you are there in the wilderness and battling life, na ĩla wĩ naku weũnĩ ũendee na kũkitana na thayũ, and try to fix life together, na kũtata kwosa kĩndũ kwĩkĩa kĩngĩ vandũ, there's a God who remembers. Ve Ngai ũlilikana. And the same, same people who chased you outside there in the wilderness, na andũ asu maũlũngĩĩlye weũnĩ, God has a way of using them Ngai e nzĩa ya ũmatũmĩa to go searching for you. Nĩ kana maende makaũmanthe. Can somebody say amen? Asya amen. God has a way of bringing them to remembrance. Ngai e nzĩa ya ũmalilikany'a. And it tells them, Na imea, the person that you disregarded, mũndũ ũla mwavũthisye, the person that you chased away, mũndũ ũla mwalũngilye, the person that you denied him his birthright, mũndũ ũla mwavatĩie the person that you criticized, mũndũ ũla mwavũthĩĩisye, is the only one who can fight this battle. Aĩ mũndũ ũsu no ũtonya ũkita kaũ. Because there are battles that are only assigned to you for them to win. Nũndũ kwĩ makaũ wĩthĩaa now'o ũtonya ũmokita. Their winning is associated with you. Kũkĩlya kwoo vinya no mũvaka wĩthwe wĩ nthĩnĩ. If you say, "I will fight," they will never win. Wasya ndwĩũkita, maikaasinda. They will only win when you say, "Yes, I'm willing." Ĩndĩ makasinda wasya, "Ĩĩ, nĩvo." That means you become the determinant of their life. Ku nĩ kwasya kana nũwe ũdetermine thayũ woo. And that is how God is going to bring about life and a turnaround in some of us. Na ĩndĩ ũu nzĩa ĩsu nĩyo Ngai ũtũmĩaa nĩ kana aete kũalyũka kwa ilĩko na kwa mathayũ ma andũ. The elders came to Jephthah. Atumĩa mooka kũla kwĩ Yevutha. They were ready with an offer to him. Mookĩte mamũetee kĩndũ. And what is the offer? Nayo makwete kĩ? It was already predestined, predetermined, the offer. Kwanza nĩkyaneenetwe na kĩkavĩtũkĩthw'a. They had already decided the kind of offer they will give to Jephthah, to anybody. Nĩmawetete makeeka ata. To anybody who will launch an attack to Ammonites. Kwa ũla ũkamatongoesya nĩ kana makũne Aamimoni. And the Bible says, Na Biblia yasya atĩĩ, the offer was to make that person a military commander in battle. Na kĩla maĩ mamũnenge nĩ kũmũnenga kũtw'ĩka mũtongoi woo wa kaũ. To become the commander in battle. Atw'ĩke nĩwe ũkũmatongoesya kaũnĩ. And even after the battle and after fighting, Na ona ĩtina wa ũ kaũ, he will become a regional head. Aitw'ĩka mũtongoi. To become a regional head. Aitw'ĩka nĩwe mũtongoi wa onthe ala me Ngileati. Territory of Israel. Onthe ala matwĩe Ngileati nĩwe waĩ amatongoesye. And as though that was not enough, Na kĩu ti ta kyaĩ kĩanu. They assembled the whole people of Israel to witness an oath swearing in. Na moombany'a syana sya Isilaeli syonthe nĩ kana mone mũndũ ũyũ ainengwe watho. To occupy the office. Nĩ kana ewe, ĩĩ, nĩwe ũtw'ĩka mũtongoi. Remember, he has not gone to battle. Lilikana kana Jefitha ndaakinya kaũnĩ. He is only ready negotiating with them the kind of person he will become after the battle. Ekĩta ũneenany'a namo yo twamina ũkaũnya ngatw'ĩka kyaũ. So, meaning that already the battle is won in the spirit. Ku nĩ kwasya kana ũkaũ nĩwakĩlilw'e vinya Jephthah had already identified the power in him to win battles. Jefitha nĩwamanyĩte kana nthĩnĩ wake ve vinya wa kũkĩlya makaũ vinya. And so when they came to negotiate with him, Na kwoou yĩla mookie moke ũneenany'a nake, he had his cards ready nĩweesĩ ũndũ ũkwĩka. Of what he will become after the fight. Nĩweesĩ ĩtina wa kaũ etw'ĩka kyaũ. The elders proposed Na ĩndĩ atumĩa mamwĩa atĩĩ, that that person will become a military commander mũndũ ũsu aketha e mũtongoi wa ita sya kaũ and the regional head after the fight. Na aitw'ĩka mũtongoi wa andũ. In their desperation, Akũkw'anĩ ngoo kwoo, they will come and locate you. Makooka maũmanthĩte. They will seek and they will come to where you are. Makaũmantha na makooka vala ũĩ. Because the solution is only with you. Nũndũ nouwe we mwene wĩ na ũsũngĩo woo. You had better begin what God says you are. Ambĩĩa kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩla Ngai waasya wĩ kyo. Is there somebody who knows what God says you are? Yo ve mũndũ wĩsĩ we Ngai aasya wĩ kyaũ? Is you are great. Asya kana we wĩ mũndũ mũnene wa kaũ. And as I hold you in my hands, Na ngũkwete, he will subdue the nations ngananga ithĩ and fight battles. Na ngokita makaũ. You will determine the progress of others. Nĩwe ũkatuma tũmanya, Because that solution is with you. Nĩwe ũkatuma tũmanya kũendeea kwa angĩ, nũndũ nĩwe wĩ na ũsũngĩo woo. And lastly, Na ndĩmina. He sought divine help. Nĩwamanthie ũtethyo wa kĩũngai. Look at verse number 30 and 39. Kwa sisya mũsoa wa 39. And Jephthah made a vow to the Lord. Na Yevitha na kweethĩwa, na Yevitha eethĩwa na wĩvĩto kwa Ngai. If you give the Ammonites into my hands, Na Yevitha eevĩta wĩvĩto kwa Yeova, na amwĩa, ethĩwa ũkamanengane ana ma Aminoni w'o kw'okonĩ kwakwa. Whatever comes out of the door of my house to meet me when I return in triumph from Ammonites will be the Lord's, and I will sacrifice it as a burnt offering. Kũkeethĩwa o kĩla kĩumaala kuma mĩomonĩ ya nyũmba yakwa kĩnthaũe, yĩla nĩsyoka na mũuo kuma kwa ana ma Amimoni, kĩkeethĩwa kĩ kya Yeova, na ngakĩthemba kĩthĩwe nthembo ya kũvĩvw'a. Verse number 39. Mũsoa wa 39. After the 2 months were over, Na kweethĩwa myei 2 yathela, her daughter returned to her father, asyoka kwa ĩthe, and he did to her as he had vowed. Ũla wamwĩkie kwĩanana na wĩvĩto wake ũla weevĩtie. So immediately Jephthah was made the commander and the head of the territory. Kwoou nĩ kwasya kana ĩtina wa Yevutha atuwa kwĩthĩwa e mũtongoi, He set out to battle with Ammonites. Ookĩla na aumaalũka aenda kaũnĩ. But before he set out to go, Ĩndĩ atanaumaala athi, he inquired of God about his mission. Nĩwakũlilye Ngai ũndũ wa wĩa ũla wĩ mbee wake. And inquired about his victory. Na vala wakũlilye Ngai ĩũlũ wa ũkĩlyo wake vinya. It is like saying he inquired in prayer. Nĩ ta kwasya kana nĩwalikile mboyanĩ. And he was convicted that this battle will be won. Na eew'a mũĩkĩĩthya vyũ kana kaũ ũyũ nũkũkĩlya vinya. And in him was compelled to make a vow before God. Na eew'a asukumwa eyĩave mbee wa Ngai. And he said, "Whatever, when I go to battle, Na eea Ngai, wona nathi kaũnĩ, and I return with victory, na nasyoka na ũkĩlyo, I return with the success, nasyoka na ũkĩlyo, whatever will come out of my house to meet me, kĩla kĩumaala nyũmbanĩ yakwa kĩngomane, that become a burnt offering, I will sacrifice it to you." Kyu ngakyumya ta nthembo ya kũvĩvw'a kwaku. And true to his words, God gave him victory. Na ũw'o ki Ngai amũnenga ũkĩlyo. He subdued the Ammonites, we have seen that. Akũna Amimoni. And he came back from war. Na enũka auma kaũnĩ. And he had forgotten about his vow. Na eoolilwa nĩ wĩvĩto. But look at what comes out first to meet him. Ĩndĩ kwasisya kĩla kyaumaalile kĩkomane nake. With dancing and yelling and screaming. Kĩsũngĩte na kũtũnga mũvea. It was his only child, his only daughter. Aĩ mwĩĩtu wake ũla waĩ we e weka. That is what came to meet him. And immediately he remembered his vow. Kyu nĩkyo kyookie kũkomana nake, na o vau kwa vau alilikana wĩvĩto wake. And true to his words again. Na o w'o ki. Because God gave him victory. Nũndũ Ngai nĩwamũnengie ũkĩlyo. He was faithful to honor his vow before God. Aĩ mũĩkĩĩku kwĩka kwĩanana na wĩvĩto wake mbee wa Ngai. My point is, Point yakwa nĩ atĩĩ, before you go to accomplish that assignment, mbee wa ũtanokĩla ũkatethya wĩa ũsu, seek to know what say. Kwasisya ũmanye Ngai easya ata. A man with God's assignment Mũndũ wĩ na wĩa wa Ngai knows that his ability to deliver can only come from God. Nĩwĩthĩaa esĩ kwake kũtethya wĩa ũsu, ũvinya wauma kwa Ngai. And he will frequently seek God's counsel and direction. Na o mavinda kũthi angĩ akakũlasya Ngai nzĩa na ũndũ wa kwĩka. He will even commit to God O na akanenganae kwa Ngai a vow akaumya wĩvĩto. Because God is very faithful. Nũndũ Ngai nĩ mũĩkĩĩku. And so he will be faithful. Na kwoou akethĩa mũĩkĩĩku. Look at David. Kwasisya Ndaviti. Before going to battle, Atanamba ũthi kaũnĩ, he always inquired of God about his victory. Akũlasya, aneenanasya na Ngai ũndũ wa ũkĩlyo wake. Sometimes God would tell him, "Go out, fight them." Mavinda amwe Ngai nĩwamwĩaa, "Umaalũka, enda ũkokite namo." Victory is assured. Nĩngũũnenga ũkĩlyo. Some other time he would tell him, Mavinda angĩ Ngai akamwĩa atĩĩ, "Hold on, don't go. I will fight them on your behalf." Ndũkathi, ĩkala nthĩ nĩngũmokita. And true to his word, God would fight for him. Na ũw'o ki Ngai nĩwamokitaa. In the book of 1 Samuel, Samueli wa mbee, from chapter 23, kwambĩĩa mũsoa wa 23, going all the way to 2 Samuel, kwenda ũvika Samueli wa kelĩ, chapter 5, chapter 2, chapter 5, mũsoa wa kĩlungu kya 5, and chapter 21, na kĩlungu kya 21, it talks of the nine inquiries to God about his victory. Nũkwona Ndaviti aineenany'a na Ngai mala kenda ũndũ wa kũkĩlya vinya nthũ syake. He had a tendency to inquire of God, especially when faced with enemies. Nĩweevundĩtye mũno kũneenany'a na Ngai na kũkũlya Ngai eĩka ata, na mũno mũno ĩla wavithũkĩwa nĩ nthũ. And so, as a man with an assignment, na kwoou ta mũndũ wĩ na wĩa wa Ngai, you will always gain by seeking God counsel and guidance. Ũkakĩlya vinya kwa kũkĩla na kũkũlya Ngai wĩĩka ata. Now, as I finish, na yu ĩndĩ ngũmina, now what is our responsibility? Yo wĩa witũ nĩ mwaũ? A man with an assignment Mũndũ wĩ na wĩa must know why the assignment nĩ lasima amanye nĩkĩ ũ wĩa and the extent of the assignment. Na aimanya ũ wĩa ũvikĩte va. Jephthah fought for only 6 years. Yevitha okitie myaka 6. And he left the throne. Na aumĩa. He quitted because he knew the assignment is over. Aumĩa nũndũ nĩweesĩ nĩwamina wĩa. Your assignment is not forever. Wĩa waku ti wa mavinda onthe. There is a time God will come and get an account, settle an account with you. Ve ĩvinda Ngai ũkoka nĩ kana mwĩke masavu. Jephthah was very obedient to the voice of God. Yevutha nĩweeyumĩtye na kwĩthukĩĩsya wasya wa Ngai. And he fought the battle that was called to fight. Na okita kaũ ũla weetĩtwe okite. He won the battle. Akĩlya vinya. And he acknowledged God as the to fight. Na anenge Ngai ndaĩa tawe mwene ũ kaũ. But where do we begin with the assignment? Ĩndĩ twĩambĩĩa va na ũ wĩa? It begins you becoming a child of God. Yambĩĩaa na we kũtw'ĩka kana ka Ngai. Remember, this is God's assignment. Ndũkaalika wĩanĩ wa Ngai. It is not man's assignment. Ti wĩa wa andũ. And because it is God's assignment, na nũndũ nĩ wĩa wa Ngai, it's time to cry out to God like the children of Israel. Nĩ ĩvinda ya kũkĩla na kũĩĩa Ngai ta syana sya Isilaeli. To raise up men who will be burdened with this assignment. Nĩ kana okĩlye andũ amekĩe mũio wa wĩa wake. And for you to cry out to God, na nĩ kana we ũĩĩe Ngai, you begin with of repentance. Wambĩĩaa na kũumbũla. And you seek God's deliverance. Na ũimantha Ngai akwovosye. And you say the situation is bad. Na ũyasya kana nĩ vathũku. The situation is not good. Ũndũ ti ũseo. There are enemies around us. Kwĩ na amaitha matũthyũlũlũkĩte. There are enemies in your family. Kwĩ na amaitha mĩsyĩnĩ kwitũ. There are enemies of your children. Kwĩ na amaitha ma syana syaku. And you must arise. Na nĩ lasima ũkĩle. And fight that. Na ũyũkita kaũ ũsu. Deliver the children from the hands of the enemy. Na ũivonokya syana sya kuma. Because that is assignment God has given you as a parent. Kuma mokonĩ ma nthũ, nĩkwĩthĩwa we ve wĩa ũnengetwe nĩ Ngai. We have to forsake the evil ways. Na tũitia nzĩa sitũ nthũku. It is after Israelites forsook the evil ways Nĩ ĩtina wa Isilaeli kũtia nzĩa syoo nthũku. that God heard their prayer. Yĩla Ngai weewie mboya syoo. And lifted a man with an assignment of God. Na ookĩlya mũndũũme waĩ na wĩa wa Ngai. It is a call to serve the true God. Nĩ ĩvinda ya kũthũkũma Ngai ũla wa w'o. After they had served the idols for a long time. Ĩtina wa kũthũkũma na kũthaitha mĩvw'anano mavinda maingĩ. They remembered there is a God in heaven. Nĩmalilikanile kana kwĩ Ngai ĩtunĩ. And that is a true God. Na Ngai ũsu nĩ Ngai wa w'o. Who is able to fight this battle. Ũla ũtonya kũkita makaũ aya. And so they cried to him. Na kwoou mamũĩĩa. And they pledged an allegiance to him. Na manyivya mbee wake. And committed to serve him and him alone. Na meyumya mamũthũkũme we na we weka. And so God heard their prayer. Na kwoou ĩndĩ Ngai eew'a kĩĩo kyoo. And God lifted a man with an assignment. Na Ngai ookĩlya mũndũ waĩ na wĩa. Jephthah. Weetawa Jefutha. To deliver the children of Israel Nĩ kana atangĩĩe syana sya Isilaeli. from the hands of Ammonites. Kuma kw'okonĩ kwa Amimoni. May God come through for you. Eka Ngai akakwonekanĩe. May God remember the cry that you have made in secret. Ngai akalilikane kĩĩo wĩĩte kĩmbithĩnĩ. And cause you to rise. Na aitũmwa ũkĩla. And gather all the muscle, all the strength. Na ũyosa vinya waku w'onthe. By faith. Kwa mũĩkĩĩo. And determine to execute the assignment. Na ũyũkĩla wende ũkatethye ũwĩa. Father, in the name of Jesus, Asa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. We thank you for your word. Twĩũtũngĩa mũvea kwondũ wa ndeto yaku. Thank you, Lord, for reminding us Nĩ mũvea kwondũ wa kũtũlilikany'a. There's a divine assignment on our shoulders. Kana ve wĩa waku ũla ũtũnengete. We pray that, Father, this assignment will not abort in our days. Twĩvoya Mwĩai wĩa ũyũ ndũkalee But we become kwĩkĩka ĩvindanĩ yitũ. Faithful stewards Ĩndĩ tũkethwe twĩ atethya ma wĩa me kĩthito. To execute the assignment preciously. Nĩ kana tũkatethye ũwĩa na kĩthito. And even deliver because you are coming Na soon. Tũyũmina nĩ kwĩtha nĩwũkĩte Help us by your Spirit. Tũtetheesye Mwĩai kwa veva waku. You are there, you have never given your life to Jesus. Wĩ vau na ndwaanengane thayũ waku kwa Klĩsto. This is Ũũ nĩ wĩa wa Ngai. The first assignment of salvation. Na wĩa ũla wa mbee nĩ wĩa wa ũtangĩĩo. That is the first assignment of a call that God is calling you. Ũsu nĩw'o wĩa ũla wa mbee wa wĩtano ũla Ngai ũkũkwĩta. Just a true surrender to the true God. O ũndũ tũkwĩnengane kwa Ngai ũla wa w'o. You have served other gods for a long time. Nũthũkũmĩte ngai ingĩ ĩvinda yĩasa. You can detest them, you can say enough is enough. Yu no ũile na ũyasya nĩweania. I want to associate with the right and the true God, the Yahweh. Nĩenda kwĩkwatany'a na Ngai ũla wa w'o na Ngai ũla wĩ vo. You can only do that by way of surrendering your life to Jesus for salvation. Ũtonya kwĩka ũu kwa kwĩnengane na kwĩyũkĩlya kwondũ wa ũtangĩĩo. Is there somebody who say, "Preacher, before you finish, pray with me for salvation"? Wĩ vau na wĩasya, "Mũtavany'a ũtanamina, mboye kwondũ wa ũtangĩĩo." And Jesus is going to help you. Na Yesũ nũkũũtethya. Going to pray with you. Nĩngũvoya naku. Because Jesus loves you. Nũndũ Yesũ nũkwendete. If you are there, you can show by a lifting of your hand. Wĩ vau, no wonany'e kwa kũkĩlya kw'oko. Father, we thank you, Lord, Mwĩai, nĩtũkũtũngĩa mũvea. For all of us who are watching and they have heard your word. Ithyonthe ala tũsyaĩĩsye na tweew'a ndeto yaku. Physically and even online. Ala me vaa na ala matũsyaĩĩsye. We thank you for every hearer. Let your word follow them. Twĩũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa kĩla ũmwe weew'a, Mwĩai, ndeto yaku ĩmaatĩĩe. And Father, stir up that assignment that you put in their hearts. Mwĩai, kwaĩthya kĩu wĩkĩĩte nthĩnĩ woo. And let them be faithful and stand to do it. Na eka makethe me aĩkĩĩku na mayũngama matethye wĩa. To the glory and honor of your name. Kwondũ wa ũtaĩo na nguma sya syĩtwa yaku. In Jesus' name we pray. Syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya. Amen.